Chin, a mí me tocó el muñeco en la rosca. Ya ni modo, yo los hago. ¿Qué quieren? ¿Tamales de verde o de rajas? ¿De cuáles traigo? Un atolito, ¿no? ¿Qué más traigo? ¿Hago un mole o traigo arroz? ¿Qué quieren que traiga? En mi familia. Chin, ya me salió el muñeco. Ni pedo, ahorita me lo trago. Pásatelo sin que nadie se dé cuenta. Oigan, ¿a alguien le tocó el muñeco ahí en la rosca? ¿A poco traía muñecos esta rosca? No, a mí no me tocó. No. ¿No tendrás ahí algo para tomar? Sí, como que traigo la garganta seca.